Doxley Reze dari aktris Yabai. Oke, akhir-akhir ini lagi rame terutama di Reddit yang ngebahas kalau kemungkinan, ingat ya, ini kemungkinan desain Reze terinspirasi dari aktris Yabai yang rilis pada tahun 2013. Bisa kalian lihat mereka pakai baju yang sama. Tapi banyak lah yang pakai baju kayak begitu, nggak mungkin lah. Bahkan kebetulan doang. It's not finished yet. Karena secara kebetulan nama aktris tersebut bernama Rose, yang sekilas terdengar sama dengan Reze, cuman beda satu huruf doang. Dan masih ada bukti-bukti lainnya. Gua jujur aja nggak mau percaya kalau ini benar, tapi karena ini Fujimoto dan setelah semua yang dia lakukan, I can deny that.